Хириял диналъул вацал, бусурман чи, масала, цо чи, масала, гӀодогӀан гьавун гаргадизе нилъее ихтияр гьечӀо. Гъосул личность, масала, гъов гӀодогӀан гьавун кӀалъазе нилъее ихтияр гьечӀо. Амма гъов чиясдасан исламалъе зарал бачӀунеб бугонани, мекъаб нухде гъов чияс, масала, гӀадамал ахӀулел ругонани, гьев чиясул аварагасулго хӀадисалда буго, нужеца гьев чи, масала, балъго тогейила, бицейила гьесул хӀакъалъулъ. Щибизе, гъов инжит гьавизе гӀоло гуребха. Масала, гӀадамал кантӀизаризе. Гъос, масала, гӀадамал мекъса тезаричӀого рукӀине. Дица гьаб бакӀалда бицен гьабизе бокьун буго цо дагьабго, масала, гъов, нилъедаги батӀаго рагӀичӀев чи гьечӀо СантӀадаса Багьавудинил. Щай дица гьесул цӀар рехсолеб, щайин абунани, киса рагӀананиги, киб рагӀананиги, гьаб тӀарикъаталда данде кколаребщинаб жо цо чиясдаса рагӀанани, гьеб кинабго босараб буго гьесул кӀалдиса. Гьесул кассетаял, гьесул записаздасан, гьес бицулелщинал, масала, видеозаписаздасан росарал руго. ХӀатта дида, масала, шагьаралда гӀемерал чагӀаца кьула суфизмаялда сверухъ. Дида гьеб кинабниги жо гьесул каламалда жаниса гьеб бакӀалдаса, Россиялдаги, Дагъистаналдаги, Северный Кавказалдаги гьеб кинабго суфизмаялдахун квешаб бер балагьи бижизабурав чи хӀакъикъаталда гьев чи ккола. Гьеб сабаблъун, масала, тӀибитӀанацинги. Амма дица гӀажаиблъи гьабизе гьабулеб жо буго, хириял диналъул вацал. Ислам нилъехъе бачӀана асхӀабзаби чӀаго ругеб заманалдаго. Ислам бачӀараб къоялдаса нахъе жакъа гьев ваккизегӀан исламалда аза-азарго гӀалимзаби рахъана, гьесухъ цо малъ хисуларел. Дуниялалда гочал Дагъистаналдаги рахъана кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби. Гьезул цонигиясул каламалда гьечӀо гьес абураб гьел бугьтананни киса, суфизмаялда цо дагьабниги рагӀад рехулеб калам. Значит, Дагъистан ва асхӀабзабазул заманалдаса жакъа къоялда щвезегӀан, киналниги Дагъистаналъул гӀалимзабазда лъалареб жо гьесда кисан лъараб? Гьеб жоялъул пикру щай нужеца гьабулареб? ГьабсагӀаталда дида якъинго лъала, Ибну ХӀажаралъул тӀехьги босун, цо бакӀалда цо гьумер бичӀчӀизеги гьабун, магӀнаги гьабун, дуца цӀалейин абунани, гьев чиясда гьеб бажаруларо. Амма Дагъистаналда рукӀана гӀалимзаби, гъозул цо-цо чанги гӀалимзаби рукӀана, гъол чагӀазул хӀакъалъулъ абулаан, Ибну ХӀажарасда жиндаго бичӀчӀулеб букӀанадай жинца хъвараб тӀехь гьагъав гӀалим, нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазда гӀадин. Гьагъадин гуччал гӀалимзаби рукӀана, кинацаго, масала, суфизма, гьеб, цоги-цоги шаригӀаталъул чӀахӀиял гӀалимзабазго гӀадин, исламалъул ракӀги буго, исламалъул рухӀги бугин абун, гьеб хӀалалда кутакалда беццан. Гьанже гьес абулеб рагӀабазул цо-цо жал, цо чанго жоялъе жаваб гьаб бакӀалда дие кьезе бокьун буго. Кинабго жо, масала, гъосул абураб рагӀиги, цинги гъолъие жаваб кьезе кканани, саламатаб тӀехь хъвазе ккола. Гьес хъвалеб буго, масала, суфизма, ширк, язва, раковый опухоль. Хъвалеб буго гьес, ширк бугила цинги суфизма, язва бугила, цинги цоги бакӀалдаги буго, гьебила суфизма бугила, жугьутӀаз исламалда жаниб рехараб, исламалда жаниб рехараб жо бугила гьеб, щибизе, бусурбаби ширкалда ккезаризе. Цоги кассетаялда гьес хъвалеб буго, суфизмайила шайтӀанияб нух кколила. ШаригӀаталъул цо расгӀанасеб жо я Къуръан-хӀадисалда, я исламалда данде кколеб жо суфизма гурилан абулеб буго гьес. Гьанже нужеца пикри гьабеха, хириял диналъул вацал. Гъов, суфизма абураб рагӀи имам Маликил мазгьабалда, хӀатта ХӀасанул Басриясул заманалда, тӀоцебесеб гӀасруялдаго исламалда жаниб тӀибитӀун букӀана. Гьев ХӀасанул Басриясдаги лъалеб гьечӀо гьеб. Ункъавго имамасдаги гьединаб къимат кьезе лъалеб гьечӀо. Гьелдаса хадур рахъарал цинги дуниялалда чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабазда, ункъавго мазгьабалъул имамзабазда, гӀалимзабаздаги лъалеб гьечӀо. Гьанже 1400 сон ун хадуса гьав чиясда лъан буго гьеб, масала, суфизма, цинги щибалиго жугьутӀазул гъобаса бачӀараб букӀин. Нужеца пикри гьабе, хириял диналъул вацал, гьеб жо динде лъикӀ ургъиха. Гьес, масала, абулеб буго, масала, гъол суфизабазде чӀегӀер тӀанкӀ лъезе бокьун, суфизабазила рикӀкӀунила жудор устарзаби, шайихзаби, вализаби, совсем хатӀаго кколарел, мунагьалдасан цӀунарал чагӀи ругин абун рикӀкӀула гьеб кассета буго, хириял диналъул вацал. Дица гьесда цо хӀарп бугьтан лъолеб гьечӀо. Гьеб бихьизабизе дида аскӀор рачӀа, дица бихьизабила. Цинги гьединаб, ай, цинги шайихзаби, вализаби мунагьго ккезе бегьуларелъун рикӀкӀунила суфизабаз. Аллагь жиндаса разилъаяв ХӀасан устар бищун кӀудияв суфи вукӀана жиндир заманалъул. ХӀасан устарас хъвалеб буго, гӀисяналдаса вали цӀунарав вукӀунарин, кӀудияб мунагьалцин кколелин валиясул, мунагьаздаса цӀуни анбияазул хасат, авлияал абуни кколел эл мунагьазде. Абулеб букӀун гьечӀогури суфизабаз, масала, вализабаздаса мунагь кколарин абураб жо.